Sasudah titiang ngiring sapunakan Ida Sastra. Sira wali Raden ngiring punika. Wénten raris titiang ring jagat. Ida sasuhunan madué putri ayu sané mapangun Diah Dang. Duaning makuéh Ida sasuhunan madué sisia. Ya, Ratu Hyang Kuat kautaman Ida sasuhunan. Sing ampun raos. Napang kanti kasétan. Melah Ida sasuhunan aturin mawimu jari kasih titiang guru. Ya Déwa Ratu. Inggih Ratu sasuhunan. Tapi durus medal Palungguh Ratu. Duaning iriki sampun dagdag titiang Ratu. Ari satekala mangku sira Wanumati. Ya tekareng suaraning pariwarané Resi Cana, mupara medek lawan. Pariwarané Cana. Ya Déwa, Ratu Agung titiang Ratu. Ayu nunan titiang pariwara. Titiang boya dateng yatna, ngiring sapamargan Palungguh Ratu. Bagi paduadan sigra biji lepu sira ipun. Durus-durus medal Ratu, iriki titiang sampun sayatna. Sigra. Katenang-tenang ring pakijilan sira ibu. Aduh, aduh. Ya, Ratu Ainun, sayuwakti titiang ngantenang. Ya, ninargang wiang titiang. Waluya sakadi Sang Hyang Bhairawa, Ratu. Ayo, kamuji-muji, pariwanu. Wah, yén titiang muji-muji. Mangadep ingandika bangun, pariwanu. Sampun, sampun. Hah? Sampun. Mau bangun, Nyai? Sampun. Kadén néné nyongkok gitu. Selalu bangun aja. Sing bangun, Nyai. Ya. Oh, udah néné kelebihan tunas ijo pengalem gedé. Lan pas irep dadi panyeroan. Mandaje tapuk. Liang nasi, nak kemudian matén. Oh, uang kotak tunas ijo, nah. Kok ini ada limang kotak, ada gitu. Ah, pada kawin keningan itu pariwara. Mabener kaya saturanta satepung mara kinarya. Kanan lén sangkaning kanan, gargita marang kanan, wara. Apa ini? Sapuan, sapuan. Ora sama pada bakti awani. Ya, Ratu Bakti, sami panjak sami sisya. Pantian itu mawe gayu tuas ibu. Sané mawinan ledang kayun Palungguh Ratu. Rabu-rabu magending, kasekat payun magending. Nak mungkin ngilu saja dulu. Yén rabu-rabu magending, kok gak ada atuane. Hah? Grogi. Ajak mémé grogi. Mani kalau nyak yang magending, terus dia naik gaji, naik apa? Ini masih pariwara. Ribuan anak Putrin Palungguh Ratu, ya. Luwih nian sira Sang Hyang Saraswati yang linas sira. Déwa Ratu, Déwa Sang Hyang Saraswati. Itu, itu kuat. Kalau wéh dia jenis anak. Kaya buat keberanian, keriswayuan, putrin Palungguh Ratu. Susrusa bakti awaning sira ibunda. Laraken ikanang suku. Oh, dadi pianak pangidan bakti tekén ira rawuh, pang kabaos pianak madan ngelarang suku. Ayo, durus, durus, durus. Ini titiang sampun sayaga. Yan makan wangi, perbuatan kepada. Ayo, anak, condong dengan itu. Ya, Ratu. Ake paduadan maksana tumuju mawon di kanan kamar. Terus, terus, Ratu. Ini untuk jalan ini paduadan. Nggih. Suara.